Chokiola Block Primary Health Center ki parlo Koilamati Durmia Hithia Dungalong kido Koilamati Sub-Centre along Radatum Arnivang Ledamta Dr. Phan Abang Chiphudamde Lapena Hemta Kaita Inghapkling Nilip constituency Chokiola BPSC along ta permanent doctor ke Inudvet ta Alingapur dam sita Abang Chitong damlongli Lanchot kali kopi koson pelone doctor ke wangpo chiklo John sase dopo kithe kiding along chinki po dakpen along ka prek damjui titi nonamat ke doctor in charge ke doke tenzing ti inudvet si Chokiola BPSC along ke do sitanon malom ke damtang malom gari pen ka chingkoi hut ariya pi chinglo ka joine non malom se chilang bomamat komani ke soprote se kelang abang ave nurse inut bang hini do lapen ka chirap dun inudo lasi chero akamek Kiroi dunje phan anta asonavi Lanchot kali Koilamati Sub-Centre longtai hithi ruipen durmiani ghontai hini bak dopo kaprakani ke kaita se kachelang tungke ihin siloni jam golaghat diphulapen dimapur ansi se chilang dam nangring tilo Koilamati Sub-Centre ahem adungalong amat 10 bedded hospital ahem ke kintanamat nonputa ahem ta ingpu pelang amat nilepa hawararatum se kachelang sungbinlo Koilamati pen Samsung Carving Long Life